Ayo, kongsi nang di. Bâdâ mawar, bâdâ malatè. Bâuna ro'om mèsèdina bâto. Tarèma'aghi salam dâri kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Eko Khadilatul Mukarramah. Saya dari UPTD SDN Patemon, Kecamatan Tanah Merah. Pada kesempatan kali ini, saya akan membacakan sebuah puisi. Adrian Pawitra dengan buah karyanya Kembhâng Kènè' Sèntèk. Nalèka langngè' jhubârâ ondhem ngajhibâ, bi'-dhibi'ân ghulâ toju' atongghul to'ot, mabi mandhengngè kembhâng kènè' sèntèk, mèbis kembhâng mabâr, sè ghi' bhuru mekkar ngacengngar. Atè mojhi bân ngarep ma' ta' leggis è logghâ. Namong, dhâk sakala ojhân dherres, angèn akalang busbus. Kaulâ bhuru abâkka' ghâncang, adina'aghi kembhâng kènè' sèntèk, nyarè pangaobhân sè teddhu. Napè bâ' rosegghâ kembhâng ghârowa ècapo' ojhân? Ghulâ ngo'-prongo'an cè' pegghellâ, pegghel ongghu tadâ' padâ. Adi'-dinggi' ojhân pas la ammuk, langngè' acajâ polè. Ghulâ cè' agerrâ, agerrâ ongghu nèngghuwâ kabâdâ'ânna kembhâng kènè' sèntèk. Kembhâng ghârowa la rosak, la potong dâlem ghiddhâ, ta' kennèng naddhek sodhek polè. Ghulâ ghun coma ngellos dâdâ, coma ngarep kembhâng